Azul merra fell-awen leḥbab d wid i ɣ-d-yettmuqulen akka di mkul amkan. Nessaram d akken tlemdem yid-neɣ, tḥemmlem tiɣimit yid-neɣ. Nekni iban kan yeqḍeɛ ccek, nḥemmel ad nuɣal akka ɣer ɣur-wen, imi yis-wen, yis-neɣ nettkemmil abrid, nettkemmil tikli deg ubrid n leslak. Ihi azul i Urezqi, azul i Kamal. Azul. Azul a Kamal. Ass-agi ad d-nawit ameslay ɣef wayen yeɛnan akka le chrétien et l'alcool, hein, donc tissit n ccrab, amasiḥi akked tissit n ccrab. Yeɛni imi aṭas, aṭas n yimdanen ttmesteqsayen ayagi, aṭas n wid i ɣ-d-yessawalen, aṭas n wid i ɣ-d-yuran tibratin, ttaken-aɣ-d, yeɛni, asteqsi am wagi, tadwilt-agi ad tt-nehdu i nutni, yeɛni ideg ara d-nessefhem s telqey ma yella nezmer, yeɛni, akkagi, ɣef wayen yeɛnan Linǧil akked tissit n ccrab, neɣ amasiḥi akked tissit n ccrab. Kamal, keččini teswiḍ ccrab di tudert-ik, yeɛni qbel akkagi, tjerrbeḍ d acu-t wayagi? Aṭas i xelḍeɣ ccrab zik, aṭas i swiɣ, aṭas i sekreɣ. Tura bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, tura mi tuɣaleḍ d amasiḥi, tettaskareḍ? Ttaxreɣ dayen. Texḍiḍ. D annect-agi d ayen yelhan s waṭas, axaṭer tnefɛeḍ ṣṣeḥḥa-inek, tnefɛeḍ lǧib-inek, akka. Arezqi, ma tesɛiḍ, yeɛni akkagi, tikti tamezwarut ara d-tefkeḍ ɣef wayen yeɛnan asentel-agi. Tissit n ccrab, ɛla ḥsab n wakken tettwalit iqedsen, aussi ɛla ḥsab akken i ilaq ad yili umasiḥi, d lḥaǧa yeḍurrun aṭas. Yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, ur ttesset ara ccrab, ur ttsekkiret ara ccrab, lameɛna ad teččaret d Ṛṛuḥ Lqudus. Donc amasiḥi ma yella itett ccrab, acku ad ismeḥsis aṭas i yixemmimen-is, i lǧehl-nni-ines, ad yejhel kter, wala ad ismeḥses i Ṛṛuḥ Lqudus d acu d-yenna. Alors ma yella teswiḍ ccrab, ad nettwali dagi ccrab yekkat ar s allaɣ, ad tsekreḍ ur teẓriḍ ara acu txeddmeḍ, acḥal i yebɣan, ma bɣun ad xedmen taxeṣṣart, neɣ ad xedmen akka ayen n diri, ad ruḥen ad swen ccrab i wakken ad xedmen ayen akken i meḥsub bɣan ad xedmen. Ccɣel yuɣal ccrab d ttawil, tukksa n leḥya, neɣ tukksa akkagi n leqder, ad kksen leqder ɣef yimdanen, ad xedmen ayen i sen-yehwan, axaṭer sekren, ad d-afen ssebba, meḥsub kuvren iman-nsen, sekren. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara lecɣal-agi, yeqqar-ak deg wawal-is, ssekran d ayen yettawin ar ǧahennama. Meḥsub ma yella tudert-ik tewteḍ-tt akk d ssekran, telhiḍ d ssekran, Sidi Ṛebbi ur tessefraḥeḍ ara ul-is. Voilà. Mačči kan ur tessefraḥeḍ ara ul n Sidi Ṛebbi, lameɛna ur tessefraḥeḍ ara ul-ik daɣen, ur tessefraḥeḍ ara ul n twacult-ik, ur tessefraḥeḍ ara lǧib-ik, ladɣa. Akkagi. Tura, ma yella tzemreḍ, ay Arezqi, ad ɣ-d-teɣreḍ ayen, yeɛni, i d-yenna akka wawal n Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan tissit n ccrab. Bon, ad ruḥeɣ kan akkagi qbala ar yiwet n lewṣaya u d nnehhu n Bulus i wat Galatya. Yenna-yas, lameɛna ma yella tleḥḥum s lebɣi n Ṛṛuḥ Iqedsen, atan ihi ur tellim ara seddaw n leḥkem n ccariɛa. Axaṭer lefɛayel n tnefsit tbanent: zzna, leḥram, lefsed, zzyara n lemqamat, ssḥur, lkerh, ccwal, tismin, zzɛaf, wid yebɣan ad kken sennig wiyaḍ, asexreb, wid iferqen ttrebbaɛ neɣ gar leḥbab, ṭṭmeɛ, ssekran, akked ssekran, akked wid yettɛebbiden akkagi lemqamat ikelli-nni, akked, xaṭer ssekran yettarra-ken d at iɛebbaḍ ur nesɛi lqaɛa. Ma nwala-d kan akkagi at iɛebbaḍ, ma teṭṭseḍ lbira, at iɛebbaḍ ur nesɛi lqaɛa. Ur nesɛi lqaɛa. Keččmen akka yimdanen, nekkini xedmeɣ axaṭer di tbernet, ad d-yas yiwen ad isew tabyirt, yiwet tbirat, ad yernu tayeḍ, ad yernu tayeḍ, ad yernu tayeḍ, ad yernu tayeḍ, ttewhameɣ anda tkeččem akka lbira-agi. Ufiɣ-d belli d ṣṣeḥ. Wid yettekken l'alcool aṭas, ur sɛin ara lqaɛa iɛebbaḍen-nsen. Lameɛna ayen i ten-yettraǧun, ma yella axaṭer c'est un lien, akken i k-qqaren, d yiwet n lḥaǧa i ten-yeṭṭfen, ma yella ur tuben ara, ur d-uɣalen ara ɣer Sidi Ṛebbi, ur s-ṭliben ara Sidi Ṛebbi ad ten-id-issukkes seg wayaki, iban kan ubrid-nsen, aniwer ara ruḥen, ad ruḥen s ibeddi, akken i k-yeqqar winna, gma-tneɣ Meḥmud, s ibeddi ara ruḥen lǧahennama. Ilaq ad d-uɣalen, axaṭer d ayen i k-d-ɣriɣ akka kulli, icuba kif kif d yiwet n txeṣṣart, quoi. Donc, voilà, c'est une liste, c'est-à-dire leḥwayeǧ. Ouais, deg wayed yella, ssekran-agi. Deg leɛnaya-k, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ i la liste-nni, yeɛni leḥwayeǧ, lefɛayel ur nelhi ara, ur nḥemmel ara, ur iḥemmel ara Sidi Ṛebbi. Axaṭer lefɛayel n tnefsit banen. Leḥram, zzna, lefsad, zzyara n lemqamat, ssḥur, lkeṛh, ccwal, tismin, zzɛaf, wid yebɣan ad d-kken sennig wiyaḍ, asexreb, akked wid iferqen gar leḥbab, ṭṭmeɛ, ssekran, akked iɛebbaḍ ur nesɛi lqaɛa, d wayen akk yettemcabin ɣer wayagi merra. Voilà. Donc, ulamma d zzɛaf, isedda-t-id. Yeɛni, zzɛaf, ma nwala ass-agi, zeɛfen akk yimdanen. Yeɛni, ulamma d zzɛaf, ini-ak ur ilaq ara ad temzɛafem way gar-awen. Ṭṭmeɛ. Ayɣer ara tḍemɛeḍ deg wayla n wayeḍ? Yeɛni, ssekran, tiɛebbaḍ, tismin, et tout ça. Yeɛni, mačči d leḥwayeǧ, akken i qqaren, i d-yessebdaɛ, lameɛna d leḥwayeǧ i nettɛici, mačči d leḥwayeǧ tijdidin. Tigi nettɛici-tent yakk. Eh ben, Sidi Ṛebbi yenna-tent-id deg wawal-is, i wakken, yeɛni, ad tent-nexḍu, i wakken ur tent-nxeddem ara. S wannect-agi dɣa, Sidi Ṛebbi ara yaf lbenna deg-neɣ. Mačči d tissit n ccrab i yella wugur, lameɛna d ssekran i deg yella wugur, axaṭer medden ttessen akka ccrab, qqaren-aneɣ-d nekkni tura, imasiḥiyen, ur tessem ccrab, akka kulli. D-nniɣ ṣṣeḥ, kis s yiman-iw tesseɣ ccrab, d lmuḥal, d lekdeb ma nniɣ-ak-d ur tesseɣ ara ccrab. Lameɛna ẓriɣ leqder-iw iwalmen, sɛiɣ akkagi nnefṣ n lkas neɣ lkas akkagi ar ṭṭabla ma ččeɣ, yerna yiwwas i lxeṭra, mačči akka kul ass. Lameɛna ssekran ṭṭaxreɣ-as s aṭas ayagi segmi mi tumneḍ s Sidna Ɛisa. Mais ass-agi aussi, axaṭer nettwali llant twaculin ixerben, axaṭer sekkren yergazen, ma d-ikcem urgaz ɣef 2 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 3 n ṣṣbeḥ, yesker, ad isker akk arraw-is, ad isker tameṭṭut-is, ad ten-iwwet, axaṭer yesker, yufa-d ssebba s ssekran. Wagi daɣen mačči d lefɛal, neɣ ṭṭeggaren idrimen-nsen di ttbaren, ttawin-ten yergazen, ttxelliṣen-asen i leḥbab-nsen. Daɣen ayagi, vraiment, ilaq amdan, surtout amasiḥi, ma ad nuɣal akka s amasiḥi, ilaq ad iṭixer akk i ubrid-agi n diri. Donc, Sidna Ɛisa, Linǧil, awal n Sidi Ṛebbi, d ayen ibanen, yeɛni, axaṭer bac kan ad nṣeḥḥeḥ akka kra ixemmimen n kra n yemdanen i yeqqaren belli, xaṭer qqaren parce que slan, nnan-asen-d, mais wi yebɣan ad yissin tidet, iruḥ ad iɣer Linǧil s timmad-is, ad yissin, ad iẓer d acu i yuran deg-s. Belli Sidna Ɛisa yenna-yak: "Xḍut i tissit n ccrab." Kamal. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef tissit-agi n ccrab, c'est-à-dire, aṭas ass-agi ad d-tafeḍ sekkren, ass-nni ayɣer i tsekreḍ, ad k-ini parce que sɛiɣ iɣeblan, tfehmeḍ neɣ? Donc, amzun akkenni, lḥel, neɣ la solution n iɣeblan d tissit n ccrab, tfehmeḍ? Tura lukan nexzer belli dɣa d ṣṣeḥ. Annect-agi, c'est une solution. Tili ad nexdem kan isem-is, ad nexdem kan rubini s axxam, axaṭer les problèmes kul ass ad ilin. Bah oui, c'est parce que chaque fois que tesɛiḍ un problème, ldi taqerɛet, teččareḍ, tesweḍ. Donc, puisque les problèmes, madam nettidir di ddunit, les problèmes ad ilin. Et les problèmes, ur d-yenni ara Sidi Ṛebbi qablet-ten s tqerɛet n ccrab. Tfehmeḍ? Donc, yella problème kan, ruḥ tawi-d qabel s tqerɛet n ccrab, s tqerɛet n ccrab. Llan les problèmes, ilaq bnadem ad ten-irégli. Tfehmeḍ? Ilaq ara bnadem ad yeffeɣ di ddunit. Akken i qqaren, malheureusement, ad nwali ass-agi-nni, t-id-tafeḍ deg ubrid iɣelli, que ce soit iɣelli rrigul ayeffus neɣ rrigul azelmaḍ, ad s-tiniḍ ayɣer kini sɛiɣ les problèmes. Tfehmeḍ amek? Ama rrezg n win yessnen tidet, mais finalement, annect-agi aṭas i t-iḥesben d tidet. Aṭas i t-yesɛan deg uqerru-nsen, c'est une conviction, neɣ, amek ad d-iniḍ, ccɣel n ubrid yeṭṭafaren di tudert-nsen. Lameɛna nekk ar ass-agi, aql-i meqqreɣ ciṭuḥ di leɛmer, ar ass-agi ur d-ufiɣ ara belli taqerɛet n ccrab trégla un problème. Ar ass-agi ur d-ufiɣ ara taqerɛet n ccrab tekkes-d yiwen deg unaf, deg uzabuq-ines neɣ daxel n lmedwed, tewwi-t-id. Yiwet tikkelt yiwen yesɛa lmacakil, yesteqsa imdukal-is, akkagi, imdukal-is nnan-as: "Ihi, ma tebɣiḍ ad tettuḍ iɣeblan-ik, wwet-as yiwet tqerɛet." Taqerɛet n ccrab akkagi. Dɣa iruḥ, tikkelt tamezwarut, yewwi-d taqerɛet n ccrab, yeldi-tt, yebda isew, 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 isew. Ifaq deg yiman-is belli ça va pas, dayen, iruḥ deg-sent, yesker. Et puis, am akken yerna-d aɣbel nniḍen, parce que c'est plus lui-même, mačči d iman-is, ur yezmir ad ibedd, ur yezmir ad d-ihder, ur yezmir, yefcel. As-iqqar ziɣen akka, sɛiɣ yiwen uɣbel, yiwen n lproblème bɣiɣ ad t-kkseɣ. Tura ziɣ-nni ufiɣ-d ayen akk d les problèmes yellan di tqerɛet-agi, rniɣ-ten-id s aqerruy-iw. Yeɛni am akken ikkes-iten-id si tqerɛet-nni, yerra-ten-id s aqerruy-is, armi d imi ur yezmir ad ibedd, ur yezmir. Finalement, d iɣeblan i d-yerna i yiman-is. Akini imdanen, akini ma ttmeslayen akka, akini sekreɣ uɣaleɣ d aqjun. Tfehmeḍ, yeɛni, ad nwali anda, yeɛni, yessawaḍ wannect-agi. Llan wid isekren, reggmen imawlan-nsen, reggmen imeddukal-nsen, yeɛni. Tesmektaḍ-iyi-d akka taqsiṭ-agi, reggmen imawlan-nsen. Xaṭer aṭas i iɣilen akka d-tenniḍ, s ccrab kan i zemren ad hedren akked imawlan-nsen, i zemren ad hedren akked wid ttqadaren, ad kksen ayen i ten-iqerḥen. Leḥya, asetḥi. S leḥya, yeɛni, tekkes leḥya, tekkes lxuf. Donc, ilaq ad sekren bac akken ur ferrẓen ara acu xeddmen, bac akken ttɛemmiden tikwal, ṣṣeḥ, ttɛemmiden. Yiwet akken temseḍsit kan akka, ma yella nezmer ad d-tawi amkan-is, ad tt-id-neḥku akka. Yenna-k d yiwen n uqcic akken yennuɣ akked baba-s, yennuɣ akked imawlan-is. Dɣa ur yezmir ara ad sen-yerr d acu i yebɣa akk ad sen-yini, yenna-as ad ruḥeɣ ad sekreɣ i wakken ad yesɛu lkuraj. Ad yesɛu lkuraj akka amek ad sen-ihḍer. Dɣa yettess, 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 ami yezlek akka, ur yezmir ad iḥerrek. Dɣa yettuca kan akka lkas-nni yenɣel, d tamseḍsit, ha? Yenɣel lkas-nni, yenɣel akka akk lqaɛa. Iɛedda-d yiwen uɣerda akken d amecṭuḥ, imceḥ ccrab-nni. Iwet-itt ula netta bloc, ula d aɣerda-nni, annect kan. Mbeɛd argaz-nni yekker-d akka, iruḥ bac kan ad iruḥ s axxam-nsen i wakken ad ten-ireggem, ad sen-yini ffɣet-d akka, ad tennaɣem neɣ acu. Aɣerda-nni iḍfer-d kan asekran-nni n bab-is, xaṭer d netta i s-d-ifkan iswa. Ameddakel-is. Après yewweḍ kan, yewweḍ iqerreb akka s axxam-is, ad sen-issawal, a baba, ffeɣ-d akka, ma d argaz i telliḍ, nekk ad xedmeɣ akka, ad rreɣ akka, ad xedmeɣ akka, ad kemmleɣ akka. Ini-as ṣubb-d ar berra akka, ad twaliḍ amek ara k-xedmeɣ. Dɣa aɣerda-nni yesɛa ciṭṭaḥ n lkuraj. Dɣa as-iqqar, rnut-d tamcict-nni-nwen. Axaṭer d amcic i sɛan. Netta zeɛma akken yesker, yefriz ara acemma, ula d amcic yerra-t d tamcict. Ad twaliḍ kan amek ma tsekreḍ, ad terreḍ medden irkul di lqaɛa, ad terreḍ akk medden d imecṭaḥ. Am akken ad teddominiḍ, dɣa ad d-tiniḍ ayen i k-yehwan, ad tregmeḍ akken i k-yehwa, waki d aseḍs kan. Mais akka i tella di liḥala n tidet. Ma tesweḍ akka ccrab, d'ailleurs, llan wid yettawḍen ad isew akka ccrab, ad ireggem akk medden, ad ireggem akk taddart, ad ireggem akk, ad iseɣli irkelli, i k-qqareɣ, aɛessasen, ad ixdem. Ulac ur ixdem ara, di tmara ur t-nerri. Mbeɛd mi ruḥen ar ɣur-s azekka-ina, as-ini, mačči d nekkini, sekran, akka, ssmaḥ illa, ad uɣalen msamaḥen. Netta, liḥal d ayen yellan deg wul-is i d-isuffeɣ s ssekran-nni. Ufan mi yerna ixleq-d d'autres problèmes imeqqranen. Yennuɣ d lɣaci. Ttawin-d lmacakil, ttnaɣen akked wiyaḍ, ma nnaɣen akked wiyaḍ, llan tikwal tawacult ar twacult i ttemsekkaran akkagi s umennuɣ, axaṭer yiwen deg-sen yesker-d yexdem lḥala. Llan dɣa wid isekren xedmen les accidents mortels, ttruḥun dɣa lmut, ttuɣalen d iɛibanen akkagi, axaṭer sekren. Annect-agi, yeɛni, bla ma yella ifurṣi-yaɣ-d ḥedd, neɣ ibedd-aɣ-d akkagi ccaf, aɣ-ittɛassa, neɣ aɣ-d-yini d leḥram, interdit, memnuɛ, neɣ neqfel tiḥuna yeznuzun annect-agi, bac akkenni ur ntess ara. Lameɛna nesɛa leɛqel, nesɛa ixemmimen, nezmer ad nextir gar wayen ilhan d wayen ur nelhi ara. Kamal, ass-agi tessneḍ Lmasiḥ, yeɛni tessawḍeḍ ad tferzeḍ ass-agi gar wayen ilhan d wayen ur nelhi ara? Oui. Ad ak-d-iniɣ, ssawḍeɣ ad t-ferzeɣ. Mais aṭas n lɣaci, amek ad d-niniɣ di tazwara, ad k-id-walin akkin d lekdeb. Nekk ad ak-d-fkeɣ lemtel, ad k-id-sfehmeɣ annect-agi. Alors, aṭas n lɣaci i yeqqaren, ma teswiḍ taqerɛet, isem-is, ma tewwiḍ taqerɛet n ccrab s axxam, ilaq ara tt-tawiḍ s axxam, axaṭer c'est parce que muc ad tt-tsekreḍ. Ilaq ara tt-tuciḍ même akka. Muc ad tt-tsekreḍ. Nekkini aql-i tuggul-as taqerɛet deg uxxam, lameɛna ssaɣ kan akkagi nnefṣ ufenǧal. Tfehmeḍ neɣ? Mais taqerɛet-nni jamais teḥkem fell-i, nekk i tt-iḥekmen. Mais llan wiyiḍ, d taqerɛet i ten-iḥekmen, c'est-à-dire, ma akken kan mi walin allen n tqerɛet-nni d wallen-is ad myalin, taqerɛet-nni atan teɣleb-it. Dɣa twalaḍ amek? Diɣ netta ccrab, ma d bnadem i t-iqeggden, walaɣ ara aɣbel i yellan. Mais ma d agella ccrab-nni yerna, tili vaut mieux, c'est axir. Bɣiɣ ad d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ tagi deg yiwen umeddakel-iw d aṣeḥrawi. Asmi lliɣ di lɛesker, dɣa yeffeɣ-d ar berra, ar temdint, yeɣli ccrab armi kan yettbuji akk. Dɣa akken kan yekcem lkazarna, yusa-d ccaf d'unité, ini-as: "Wa cbik nta?" Ini-as: "Acu k-yuɣen akka tura keččini?" Ini-as: "Ḥaḍart," ini-as, "lqelb mɛemmer." Ini-as: "Yeččur wul-iw." Acu s-yexdem? Yeṭṭef-it deg ar lḥebs, tfehmeḍ neɣ? Donc yeččur wul-is, yesɛa les problèmes. Iruḥ yeswa-d taqerɛet, yufa-d iman-is di les problèmes nniḍen, yufa-d iman-is daxel lḥebs. Twalaḍ d acu txeddem, d acu txeddem ssekra? Mačči tura aɣbel ar wayeḍ, iruḥ ad ifru yiwen uɣbel, yemlal-d akked wayeḍ. Voilà, azekka-nni mi d-yuki, yufa-d iman-is, mačči d aɣbel-nni kan amezwaru, yufa-d iman-is daxel n lḥebs i d-yufa iman-is. Voilà. Donc, kan walan di tessaweḍ tagi, qqaren c'est l'irresponsabilité. Bnadem, au lieu ad iruḥ ad iḥewwes ɣef tidet, ad yeldi allen-is ar Sidi Ṛebbi, belli ad s-d-ifk tifrat, amzun akkenni, taqerɛet-nni teqqel nettat i d Ṛebbi, ad yazzel ɣur-s bac ad s-d-tefk la solution. Taqerɛet n ccrab, ḥaca kan les problèmes ara k-d-ternu. Amdan ass-agi, qqaren-d d akken ayen i t-iferqen ɣef wayen yellan d lḥiwan, d leɛqel-ines, d ameyyez-ines, d axemmem-ines, d lefker-ines, akkagi, d l'intelligence-ines, akka. Donc, ass-agi, ur neḥwaǧ ara ad s-nini i umdan, wagi d aberkan, wagi d azeggaɣ. Donc, iwala-ten, yeẓra-ten, ama iɛemmed. Donc, awal n Sidi Ṛebbi yessutur-d d akken yal yiwen ad yili d lḥakem n yiman-is, c'est-à-dire la maîtrise de soi, ad nesɛu la maîtrise de soi, ad teṭṭfeḍ, donc, teẓriḍ anda i ilaq, ansi i ilaq ad tɛeddiḍ, teẓriḍ ansi i ilaq ur tettɛeddayeḍ ara. Teẓriḍ d acu i ilaq i tzemreḍ ad teṭṭfeḍ deg ufus-ik, teẓriḍ d acu ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ deg ufus-ik. Ad ddmeḍ ajenwi, ajenwi d lɛali-t. C'est-à-dire, ssexdamen-t medden di tkuzint, xeddmen s-yes akkagi, yeṣleḥ i waṭas n lecɣal. Lameɛna, mi ara tɛeddiḍ ad t-tesxedmeḍ, ilaq ad teḥṣuḍ ansi ara teṭṭfeḍ. Ad teṭṭfeḍ deg ufus neɣ ad teṭṭfeḍ di leqḍeɛ. D annect-agi i ilaq bnadem ad yeḥṣu, ad iẓer, ad ixemmem i mkul lḥaǧa. Xaṭer Sidi Ṛebbi yefka-d kullec i umdan. Ur yeǧǧi ara amdan d agujil. Akka, kečč tesɛeddaḍ lɛesker a Kamal, ad k-ceggɛeɣ nekki d ccaf-ik, ad k-ceggɛeɣ ar umennuɣ akkagi, à la bataille, ad yi-d-tiniḍ s wacu ara nnaɣ, ad k-iniɣ ruḥ kan, c'est-à-dire ur k-ttakeɣ ara ayen swayes ara tewteḍ, ruḥ kan ad temmteḍ dayen. Tu vois, donc ma yili yiwen iceggeɛ wayeḍ ar lgirra, ad yernu ad s-yefk ayen yuḥwaǧ, aɛwin-ines, kulci, ayen akk i t-ilezmen. Ihi ass-agi, Sidi Ṛebbi daɣen mi ɣ-d-iceggeɛ ar ddunit-agi, yefka-yaɣ-d akk ayen ilezmen. Akka a Kamal. Tesɛiḍ kra ara ɣ-d-teɣreḍ neɣ? Ur sɛiɣ d acu ad d-ɣreɣ, akka d-rniɣ yiwet n lḥaǧa, amek ad d-nniɣ ad d-kemmleɣ ɣef wayennat-agi-nni, amzun akkenni, mi d-qqareɣ, mi ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi ar ddunit, c'est vrai yerna-d kullec, amzun akkenni, mi lɣaci, c'est-à-dire, as-tefkeḍ yiwen aɣrum, mebɣir axeččit, yesɛa ara tiɣmas, acu as-yexdem? Amek ad d-nniɣ, ad t-imerreḍ encore plus. Daɣ mi ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi ar dagini, yerni-ɣ-d ṛṛuḥ-ines, s-is kan fi nezmer ad nqabel les problèmes, mačči s tqaɛet n ccrab ara nqabel les problèmes. Acu ad d-tiniḍ i Urezqi, ay Arezqi, i yimdanen-agi-nni, yeɛni, atmaten-nneɣ i yettxemmimen belli imasiḥiyen d wid yettaskaren, d wid, yeɛni, yeffɣen akka i ubrid, ma nezmer ad d-nini annect-a. Wigad yettwalin imasiḥiyen ffɣen i ubrid, axaṭer meḥsub ttessen ccrab akkiki, i d-nniɣ ɣelḍen di leḥsab-nsen. Axaṭer nenna-d amasiḥi mačči d win isekkren. Ma yella akka, yeɛni teḍra-d, yeẓran akka yiwen umasiḥi, neɣ sin, neɣ kra imasiḥiyen akka mazal-iten ttessen ccrab, mazal sekkren, ad ḥṣun kan belli urɛad i ten-ixdim Sidi Ṛebbi, urɛad i ten-iqdic Sidi Ṛebbi akken ilaq lḥal, nihni daɣen surtout urɛad i ǧǧin ayen akken i ten-iṭṭfen akken ilaq ad s-serrḥen, axaṭer c'est-à-dire annect-nni d leɣlaḍ. D leɣlaḍ, ilaq ad s-serrḥen. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, yefka-d, ilaq ad neččar d lfakya n Ṛṛuḥ Lqudus. Ilaq ad neččar d Ṛṛuḥ Lqudus, mačči d ticcit, mačči d ccrab ara neččar, axaṭer ma netta ccrab ur neẓri acu d-nxeddem, am akken ur nxeddem kra. Tella yiwet tseddart akken yeqqar-ak Buṭrus, tabrat tamezwarut, ixef wis 4, yeqqar-ak: Beṛka-ken tura, tellam tetteddum d wid ijehlen, ur nesɛi Sidi Ṛebbi, neɣ ur nessin Sidi Ṛebbi. Tellam d isekranen, tetteddum deg ubrid n lefsad d zzhu. Tɛebdem lemqamat, ulawen-nwen ččuren d ṭṭmeɛ. Tura wehmen, wid yettwalin, ilaq kan ad xedmen da, ilaq ad wehmen. Wehmen imi tettaxrem fell-asen, ur tetteddum ara deg ubrid-nsen i yettawin ɣer nnger. Daymi kkaten deg-wen. Yeɛni, sefhem-d. Di Lmasiḥ, ilaq dayen, berka, ma tamneḍ s Lmasiḥ, ad tettixreḍ akk i tmucukkal-nni n zik. C'est-à-dire dagi, yesmektay-asen-d ayen yellan zik uqbel ad uɣalen d imasiḥiyen. Dagi ttmeslayeɣ i yimasiḥiyen, i wigad mazal ad tessen ccrab. Nniɣ-ak-d axaṭer ttwalin-ten-id wiyaḍ d yir cchada, donc fkiɣ-asen lewṣaya kan i yimasiḥiyen mazal tessen ccrab, mazal ttsekkaren, mazal nitni ṭṭfen akken, mazal ur yekkis ara deg-sen. Berka-ken tissit n ccrab, berka-ken i ccrab, ṭixer-iken, axaṭer ayen akken d-terram akken, ilaq ara ad tuɣalem ar ɣur-s ass-agi, ilaq ara nuɣal am iqjan d-ittarran, mbeɛd azekka ma llaẓen ad uɣalen ad ččen ayen akken d-rran akkenni. Mkul, axaṭer tissit n ccrab ur tferru ara iɣeblan, i ten-iferrun d Lmasiḥ kan, i ten-iferrun d Ṛṛuḥ Lqudus, ma tesɛuḍ ukud-s lemxalṭa-agi i iferrun awal-nnes iɣeblan d rrẓana, d tuṭṭfa n tnefsit akked leɛqel. Awi-d kan amdan ad yesɛu leɛqel i wakken vraiment ad iddu ar zdat, ur iɣelli ara ad d-ifk cchada lɛali, xaṭer akken neqqar, akken txedmeḍ ad k-xedmen. Akken txedmeḍ ad d-kkren warraw-ik. Nekkini s yiman-iw ur qebbleɣ ara ad iliɣ ass-agi d asekran, u azekka ad d-kkren warraw-iw ad ilin d isekranin, arraw n warraw-nsen d isekranin. Ilaq ad neḥbes dagi, ad nuɣal ar Sidi Ṛebbi, netta i d-ittḥunun fell-aneɣ, yezmer ad ɣ-iɛawen i wakken aṭas n leḥwayeǧ di tudert-nneɣ ur nbeddel ara, ad uɣalen ad beddlent. Aṭas n leḥwayeǧ n diri i mazal ṭṭfent-aneɣ, Sidi Ṛebbi yezmer ad ɣ-tent-ikkes. Awi-d kan ad neqbel. Xaṭer d abrid, abrid-agi n ccrab, abrid-agi n ssekran, d win yettawin ar nnger ameqqran akka i t-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. D win yettawin ar lǧahennama s yiman-is. Mi ma yella amdan yeččur d Ṛṛuḥ Lqudus, yettḥewwis kan ad ixdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi labud ad t-iččar d Ṛṛuḥ-is, u labud ad s-d-iwaǧeb, ad s-d-yerr i tẓalliyin-is, ad ilhu deg-s. Akka, ya Ṛezqi. Ay arrac, a tiqcicin, ilaq ad nexḍu i ddnub. Tissit-agi i ɣ-yettawin tettaǧǧa-yaɣ-d yir leɛyub, ass-a ur nettɣima din, Lmasiḥ yekkes-aɣ ddnub. Ihi, nenna-d dakken s tidet Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-d tilelli, neɣ la délivrance, neɣ la liberté, il nous libère de tout ce qui est lien, donc de tout esclavage. Ayen akk iḥekmen fell-aneɣ di tudert-nneɣ. Ama, yeɛni aṭas akka lecɣal, aṭas n les liens i yettilin di tudert-nneɣ. Sidna Ɛisa yewjed, yusa-d i wakken ad ɣ-d-iḥerrer, ad ɣ-d-yekkes ddaw uzaglu. Xaṭer mačči ur ilaq ara ad nili d les esclaves neɣ d aklan n leḥwayeǧ. Annect-agi yewɛer ad nili d aklan n yemdanen daɣen, meɛna yewɛer akter ad nili d aklan n lḥaǧa, d akli n lḥaǧa. Ẓriɣ ara aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, ddexxan, ccemma, tissit n ccrab, leqmar, ddiminu, mkul yiwen, la drogue aussi, voilà, yeɛni aṭas. Tura tuɣal la drogue akka di tmurt, neɣ di tmura akk n medden, tuɣal am yettkeyyfen akka ddexxan akka kasan. Voilà, uɣalen ttkeyyfen irkelli, iḍewwer akk leɛqel-nsen, ffɣen akk leɛqel. Nḥemmed Sidi Ṛebbi, axaṭer yewjed, justement, s yisem n Sidna Ɛisa, i wakken ad aɣ-d-yekkes yakk si, ad d-iniɣ, si les vices-agi-ni. Donc, ulamma d leḥwayeǧ timecṭaḥ, xaṭer lekdeb, hein, lekdeb, c'est un vice akkagi, d lḥaǧa daɣenni, ad tafeḍ win yeskiddiben iḥemmel lekdeb, donc ur yezmir ara ad s-yettixer. Mačči kan ayagi, ameslay ur nelhi ara, daɣenni, kif kif, aṭas, aṭas tlufa, aṭas n lecɣal. C'est une liste i d-neɣra seg lina, lḥaǧa lukan ad nuɣal ar tenqiḍt, taneqqiḍt, ad d-nessefl akkagi tidet deg-s, aṭas n leḥwayeǧ i yellan ad t-id-nawi. Ma yella twejdeḍ, heggi-d tagiṭart-ik. Nekkini, i d-nniɣ ṣṣeḥ ad ḥemdeɣ Ṛebbi imi d-issukkes, imi d-isellek seg wayaki, si tissit n ccrab, ur tbiɛeɣ ara abrid-agi n ccrab, xeddmeɣ deg-s, asmi xeddmeɣ deg yiwen n l'hôtel akkenni, nesɛa yiwet n texxamt d tameqqrant akkenni, teččur d ccrab, ur ttnaleɣ ara même pas, i tewqeɛ lmeɛna. Sidi Ṛebbi, amek, axaṭer Sidi Ṛebbi. Axaṭer d amasiḥi i telliḍ. D amasiḥi i lliɣ, yekkes-iyi-d seg wayen akkenni n diri, quoi. Dɣa ad profitiɣ aussi ad ḥemdeɣ Ṛebbi s ccna-agi n Lḥusin. Amin. Ad k-ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat, ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat, ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Yak ḥemdeɣ wa ad k-cekkreɣ, ay agellid igelliden, d kečč kan ara ɛebdeɣ, ur yelli win nniḍen. Yak ḥemdeɣ wa ad k-cekkreɣ, ay agellid igelliden, d kečč kan ara ɛebdeɣ, ur yelli win nniḍen. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat. Ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat. Ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Yak ḥemdeɣ f lɛaḍima-k, ay agellid ameqqran. Yak ḥemdeɣ ɣef leḥmala-k, ur yelli ḥedd i tt-yesɛan. Yak ḥemdeɣ f lɛaḍima-k, ay agellid ameqqran. Yak ḥemdeɣ ɣef leḥmala-k, ur yelli ḥedd i tt-yesɛan. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat. Ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat. Ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Yak ḥemdeɣ seg wul-inu, ay agellid n tafat. Ḥemdeɣ-k ay amsellek-inu, d kečč i yi-fkan tudert. Amin, amin, amin. Kamal, ma yella tzemreḍ ad d-teẓẓalleḍ, yeɛni ad tedɛuḍ ɣer Sidi Ṛebbi ɣef wigad i ɣ-d-yettmuqulen, wid akka yettsufrin, yettneɛtaben, ad d-iniɣ seg uzaglu-agi-nni n tissit n ccrab, ttwaqqnen ar wayagi, ladɣa aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, i wakken Sidi Ṛebbi, yeɛni, ad sen-yefk tazmert ad wexxren syenna, ad ttwakksen syenna. Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-in-rreɣ akk, Sidi Ṛebbi, wigi d-yettxezziren akkagi, imeddukal-agi neɣ d-yettxezziren akkagi, neɣ timeddukal-agi neɣ d-yettxezziren akkagi, i yellan ttwarzen, a Sidi Ṛebbi, s tissit n ccrab, a Sidi Ṛebbi, wigi i yefkan akkagi axeṣṣar, ama i texriṭ-nsen, ama i yefkan axeṣṣar i twaculin-nsen, ad k-in-rreɣ a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-ten-in-rreɣ gar ifassen-ik. Ṣuḍ-d a Sidi Ṛebbi fell-asen i wakken-nni amrar-agi-nni i ten-icudden akkagi ad yerreẓ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Amin, a Sidi Ṛebbi. Amin. Tzemreḍ daɣen s yiman-ik neɣ s yiman-im ad tessutreḍ i Sidi Ṛebbi i wakken, ad tessutrem i wakken ad wen-d-yefk tazmert ula d kenwi, i wakken ad ken-id-iẓur, i wakken ad wen-yefk lǧehd, ad wen-yefk ṛṛaḥa akked lehna deg wulawen-nwen, xaṭer Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma. Iḥemmel mkul yiwen, ɣur-k neɣ ɣur-m ad tḥeqreḍ iman-im neɣ iman-ik, ɣur-k ad s-tiniḍ nekkini ur swiɣ ara, nekkini d aneggaru n yimdanen, axaṭer ɣer Sidi Ṛebbi tesɛiḍ azal, tfazeḍ. Donc ihi, ad wen-d-nini, nekkni aql-aɣ yid-wen, kenwi kemmlet tikli yid-neɣ deg ubrid n leslak. Ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, arut-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d ma teḥwaǧem kra, aql-aɣ da, bqaw ɛla xir.